hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni ompunta Si Raja Lontung. On ma gudal manang gua hata songonari na binaen ni ompunta Si Raja Sonang Pandiangan i, amang. Asa taboto taauhon hansit ni ompunta Si Raja Sonang i. Borhat imana martonga borngin sian Tano Urat, dipaborhat amongna dohot inongna, i ma ompunta Raja Parhutala Pandiangan dohot ompunta boru Simbolon. Rup do dohot hahana ompunta Si Raja Humirtap Pandiangan. Martonga borngin do damang dipaborhat tu son i. Taauhon ma tu dirinta di nang tonga borngin ma ompunta Si Raja Sonang Pandiangan i mardalan pat sian Tano Urat sahat tu Tano Onan Runggu on. On ma gudalna damang. Ison ma imana tinggal. Leleng do imana ison tinggal. Jala dison ma imana manjagung-jagung manang paimaimahon poda na sian panuntunna. Ison ma ibaen imana liangna manang gudal. Ison ma imana tinggal arian borngin ate. Asa taboto hansit ni ompunta i dison di longolongo on, di rura na sompit on, ison ma imana tarlungunlungun ompunta i ate. Na benget i sioloi poda i ompunta i marga Pandiangan i. Jadi borhat pe imana tuson amang, ndang na marbadai manang naeng marsiseatan dohot ompunta Si Raja Humirtap, daong amang. Na pabolak jampalan ala ni naung lamu hansit di Tano Urat ate, disosa angka anggina. On ma bisuk binaen ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan i tu anakna. On ma gudalna amang. Baen tajumpa padan naung binuhul ni panuntunna ompunta Raja Parhutala. Ison ma imana amang. Molo nga borngin amang, manirimnirim ma imana, manangko gadong ma imana tu dolok. Gadong ni raja i, Raja Tindaon, angka hombar ni dolok an amang da. Digalaki ma apina ison. Salangkon manggalaki apina i imana amang, manangkonangko ompunta i ate. Manangkonangko do ompungku Si Raja Sonang i do ba. Pagalakhon apina i, unang tarida timbul ni apina i tu dolok. Baen tajumpa buhul naung binaen ni panuntunna amang. Sian on ma imana nangkok tuak, nangkok tuak sian gudalna on. Mangidaida raja i, Raja Tindaon. Di dia imana manogot, di dia botari. Sian on ma imana amang da. Ison ma imana modom, ndang na adong salimutna amang, daong. Rongirongiton ompungki. Ditutungi ma gadong na tangkona i, dibuatna i. Tuak imana sian gudalna on. Disobur ma aek na mardalan on amang da. Disobur ompungki do ba. Disobur ompunta i. Hansit ompunta Si Raja Sonang Pandiangan i. Nga torop maribur songonari pomparna i ate amang. Torop, alai sude ma mandokkon ndang marga Pandiangan. Amang, sai hansit ni ompunta i tabaen ate. Hita bonihon amang marga ni ompunta Si Raja Sonang i. Hita suguthon amang, hita dokkon ndang marga Pandiangan amang. Si Raja Humirtap hahana amang. Si Saroding pinaribotna. Si Naot pinaribotna. Si Menahena pinaribotna. Sada do marsemarse mandungka ro halak on na lima amang da. Sada do panuntunna. Molo Pandiangan do amang Si Raja Humirtap, imana pe ba tong do marga Pandiangan da amang. Pinaribotna na tolu nai pe Pandiangan. Jala pinomparna pe na opat. Si Gultom, si Samosir, si Pakpahan, si Tinjak, pahompuna si Harianja. Ba tong do marga Pandiangan da amang. Ai Pandiangan do amongna, Pandiangan ma gellengna. I ma tangis ni ompunta Si Raja Sonang Pandiangan i ate. Ilu na i ndang tartaon hita sogot amang. Dohot ilu ni ompunta boru Simbolon i amang. Boasa dohononmu ndang adong marga ni si Sonang ate. Sada do marsemarse, dungkan sian si Umbeng Honding na ompunta boru i amang. Asa rap mangkilala hita da amang da, taantusi. Songon dia hansit ni ompunta i da amang da. Songon i ma jolo sidohononku tu angka damang dohot dainang. Maruari au nunga di gudal ni ompungku Si Raja Sonang Pandiangan amang. Na hansit do ompungki da amang. Na pabolak jampalan i. Gabe ma, gabe ma. Pabola jampalan ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Tu ona runggu tano Habinsaran. Marhahomion ma ompunta, ompunta Raja Parhutala. Tu anakna na dua i, ompunta i. I ma Raja Humirta Pandiangan dohot si Raja Sonang Pandiangan. Martonggo ma ompunta, ompunta Raja Parhutala. Rap dohot ompung boru Simbolon i. Tangis tarlumobi do ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Na mamolus di topak lomo-lomo i. Alai pos rohana i di poda ni amongna i. Rap dohot namboru si Saroding i. Ingkon dapot na niluluan i, jala jumpang na jinalaan i. Mangasi ma ompunta i, mula jadi na bolon i. Dibenget ni ompunta si Ampudan i. Tangis tarlumobi do ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Na mamolus di topak lomo-lomo i. Alai pos rohana i di poda ni amongna i. Rap dohot namboru si Saroding i. Ingkon dapot na niluluan i, siampudan i.